Республика кунӗ ҫывхарнӑ май Шупашкара тӗрлӗ хӑна пухӑнать. Китайри Аньхой провинцийӗн артисчӗсем уяв умӗн хӑйсен пултарулӑхӗпе чӑваш халӑхне паллаштарӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те инҫетрен килнӗ хӑнасен ӑсталӑхӗпе киленчӗ. Чӑваш Республики хӑйӗн тӗп патшалӑх уявне, Республика кунне яланхилле анлӑ паллӑ тӑвать. Нумай пулмасть Пен саслӑ хора хутшӑнакансене кӗтсе илтӗмӗр пулсан, паян Китайран килнӗ хӑнасемпе паллашрӑмӑр. Вӗсем, Республика кунӗнче хутшӑнакансем, хӑйсен культурине тата юрри-ташшине ҫӗршыври ача-пӑча хорӗнче хутшӑнакансене кӑтартса пачӗҫ. Шӑпӑрлансемшӗн ку пысӑк парне пулчӗ. Китайла пӗлмеҫҫӗ пулин те юрӑ-кӗвӗ чӗлхине кашниех ӑнланма пултарать. Эпӗ Аньхой провинцинчен килтӗм. Хамӑр пултарулӑхпа тата культурӑпа Раҫҫей халӑхне паллаштарас тесе ҫула тухрӑмӑр. Эпир кунти сцена ҫинче лартнӑ оперӑна, халӑх юрри-ташшине пирӗн тӑван ҫӗршывра та кӑмӑллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак опера кашнин чӗрине тыткӑна илӗ. Сычжоус оперин театрӗнче пурӗ те 27 ҫын. Паян вӗсем параппан ҫапса Хӗвелтухӑҫ балечӗ кӑтартса пачӗҫ. Ахальтен мар Китайран килнӗ хӑнасем ҫак ташша суйласа илнӗ. Вӑл культура пухмачӗнчи чи паллӑ халӑх ташши шутланать. Артистсен ӑсталӑхне Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивальте Ҫӗрпӳпе Ҫӗмӗрле районсенче тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин.